Mwadzuka bwanji Mr. Evans Khaya. Ma message ose amene mwanditumizira kunena kuti anthu andigwira, anthu sanandigwire, asandone woyipa lero chifukwa chonoti ali mboma. I fight for them kupezeka mboma. Ena ayankhula zonena zonoti mwina IMCP andipasa ndrama. Mmene ndimayankhula nthawi imeneja a DPP alipo amene anandipasa ndrama. I was fighting for the poor Malawians. Ndipo ndimadana ndi chikhalidwe chimene amapanga IMCP. So ngati anthu asankha kunena kuti tibwezere, they can go ahead ndi kumabwezera. Because anthu amene atazivula lawo, there will be none of my relative. Ndi anthu amene akulandira zilango malinga ndi mmene iwo anachitira, komanso anthu amene akupereka chilango akuperekanso chilango ndi mmenenso iwo akuganizira. Komano ineyo ndimayankhula ma concern anga ngati a human being pa ineyo, naona ngati si chinthu chabwino kukabwezera. Koma ngati kuli kubwezera kuli kwabwino, a DPP you can go ahead, kandi masupporter, kandi achipani, kandi anthu amba, you can go ahead kumamenya MCP. Ine sizindikhuza. Komano I will be very concerned kunena kuti dziko lathu kuti likakhale logawikana. Tinachosa chipani cha MCP chifukwa amapanga khalidwe lonyasa kumamenya anthu. So ngati timayankhula zonena kuti anthu sayenereka kuti anthu tisamamenyane, lero zinthu zija zikuchitika. So anthu akuzichita defend kunena kuti no, apapa tikuyenereka kuti tagwire anthu onse. Sindikudziwa kuti ntchito ya polisi ili kuti, ntchito ya malamulo ili kuti. So zili ngati kuchosa ujeni boma lina la Nkhaza ndikutenganso boma lina la Nkhaza ndikulika, which is not right. Ine mkuyankhula kwanga ndikanakonda kunena kuti DPP as a party komanso achinyamata amene amakonda chipani cha DPP anayeneka kudekha. Ndithokoze a Jomo pomuteteza munthu kuti asayasidwe kuntenga ndikupita nayo ku polisi. Zimenezo ndi zimene zikufunika. Chimene ndikudana nacho ineyo ndi ma violence. Chimene ndikudana nacho ine ndi ma violence. Zisakhale ngati chipani cha MCP chikalowa mboma ndiye kuti chigawo cha pakati kuzikhala no go zone. Chipani cha DPP chikatenga boma, chigawo cha kumwera kuzikhala go no zone. Kodi ndi dziko lanji limene tizigawana malire? Amalawi azanga, mukhoza kunditukwana, mukhoza kundiukira, koma pali anthu ena amene ali anzeru akutha kutolamo zimene ndikuyankhula. Ineyo sindingasangalasidwe kumaona achipani cha DPP achinyamata azikapanga zimene amapanga IMCP. Sindingasangalasidwe. Komano chifukwa chonoti kuganiza kwathu ndikosiyana, umunthu wathu ndosiyana, tinabadwaso mosiyana. Tiyeni pitirizani, mukhoza kumapanga mmene mukupangiramu, muzandifuna tsiku lina. Lero chifukwa chonoti muli mboma zikomo kwambiri, Ambuye akuyang'anireni. Kuimba nyimbo mmene mabwera chimodzi. Kuimba nyimbo zokuna mana. Basi choncho ndi kuyamika basi. Mwaona bwanji mwambo mmawa? No, mwambo unali bwino. Ndi history ya dziko la Malawi, monga mukudziwa kuti 1994 anthu Malawi anavotera kuti kukhale democracy dziko muno. Imene imatanthauza kuti chaka chili zaka 5 zina zilizonse azisankha atsogoleri amene akuafuna. Chaka chino kunali masankho pa 16 September, anasankha atsogoleri amene akuafuna, ndimene anasankha Professor Peter Mutharika kuti akhale president wa dziko la Malawi. Ndiye ife nati ndidzakale nawo. Zikuoneka kuti democracy yathu ikukhwima.
kuzogwizana nane kapena kutsutsana nane. ikukhwima chifukwa chisankhocho ndiye democracy. Tinanena kuti kwa every 5 years kuzikhala zisankho za president, phungu ku nyumba ya malamulo komanso makansala. Zimene zikuchitika ndipo zikuchitika mwamtendere. Makamaka masankho achaka chino taona kuti panalibe zovuta zina zambiri. Asankha ndi mwaufulu, asankha president ndo amene akufuna. Zikadakhalanso zokoma achakwera akadakhala pano. Zoonadi ine ndinamva kuti atakubwera ndiye malinga ndi amene zinalili sindikudziwa kuti chaleperesa ndi chani koma zikanakhala kuti akanakhalapo. Omalizira amalawi amafuna adziwe kuti kodi boma likusamalani, are you being looked after bwino bwino? Amasamala kumene. Anthu amafuna adziwe kuti acheya ali bwanji. Ali bwino kwambiri. Ali bwino kwambiri. Amalawi amene akutionera pano mawu anotsiriza ndi otani? No, kuchokera kwa acheya. Tikufunira zabwino zonse Malawi. Election yachitika, ife timakhulupirira umodzi. Chachikulu ndi umodzi. Apa sikuti kapena tasankha kuti inde ndi boma limene DPP lawina koma president amene wasankhidwa ayang'anira aliyense dziko la Malawi. Kumpoto chigawo chapakati kuno kumwera. Kuteneza bwino zonse. Thank you. Ndiye drama is part of me. Drama ndizipanga koma chachikulu Ulo muli vice president simnasiya kuti mapanga drama. Chachikulu pakali pano nchonena kuti ndiyang'ane mavuto a Malawi ndi ziti zimene ndingathe kuchita pothandiza Malawi kuti kuvutika kwawo kuchepe, pothandiza boma kuvutika kwawo kuchepe, komanso chipandi changa cha Malawi cha audience ache alibe mulandu chisavutike chipitirire. You have served Malawi well, and we can only wish you the best, Right Honorable Michael Biswick Osi, kuyambira lero our former president of the Republic of Malawi. God bless you, Zikomo. Amene ndi vice president dziko lino la Malawi. Tufuna dijeze ndi president ashi number 4 Amayi Joyce Banda nde tumangodikira kaye kuti amalize ziwiri zitatu kenaka tilankhule nawo. Your Excellency, you can see it, ma'am. Ineyo ndingokhala pompano pa. Ma'am, munabwera kuti muzaonerere mwambo olumbiritsa president wachi number 7 Professor Arthur Peter Mutharika. Nkofunikira bwanji kuti mwina inuyonso munakhala mu office imene mujamu. Actually ndinu munthu amene munakhala mu office onse. Munakhala vice president, munakhala so president. Nkofunikira bwanji kuti amalawi mwina tizikhala pamodzi pa mnyambo ngati imeneyi. Amene mwambesera speech ya president alongosola kuti tili pa mavuto akulu muno Malawi. Mavuto amene ajanena iwo aja kuti athe tonse amene tigwire ntchito, tonse amene tikhale ndi mindset change, kuzindikira kuti sindale yayi koma chitukuko, sindale yayi koma umoyo wabwino kwa anthu, moyo wabwino kwa anthu sindale. Ndipo president anena kuti ziko lino sila DPP, ziko lino sila IPP, sila MCP, munthu aliyense angachite oni ziko lino ndi la Malawi. Ni chifukwa cha chimenecho choti siwano ena afe tikamamvesera zimenezi. I think democracy yathu yachita machuwa. Tizimveserana ndipo tizipasana mwayi, tizipasana mpata, kuzindikira kuti usogoleri amayika ndi Mulungu. Nthawi ino wazozedwa ndi uyu. Ena tonse kuganizira moyo umene akukhala Malawi. Tiza kukangana ndi kusogoza ndale tichedwa. Kuchedwa kwathu kuja kuzunza Malawi. Inu munali mmodzi mwa makandidate amene munapikisana nawo pa chisankho ichi. Kupanga chiganizo kuti mubwere kuno kunali kovuta bwanji kuti kapena pake maona ngati kuti zizabweteka kuti bwezi ndili ineyo, munapanga chiganizo chimene chibwanji, Your Excellency? Ineyo napanga chiganizo chimenechi chifukwa to start with ineyo sindikaganiza kuti outright ndi wina ya chifukwa mmene mmanenera muja inusu atolankhani ndi tonse timaganiza kuti palibe amene atakhale 50+1 ataipeza. Ndiye maganizo anali onena kuti ngakhalepo kafika kumapeto tikalumikiza nabe, tikagwira nabe ntchito, tikagwira ntchito limodzi. So pano Professor Arthur Peter Mutharika ndine takati kuyankhulitsana tayetali. Iwo aja masomphenya awo ine ndimamvesa kwambiri. Zimene amanena lero zija ndi zimene akhala kuyankhula kwa enafi. Ndiye ine nanenso I bought into it. Inenso ndimaganiza zomwezo amene mmandiona zimene ndimapanga. Sindale first, komi ndi anthu first. Na kumpeza msogoleri mmene amayankhulira apa
ndi zimene timaganiza inafesi kugwirizana sizinaliso zondivuta hayi sinaganizeso kungoganiza kuti president wina walowa mulungu wamuzoza zimene akufuna kupanga ndi zimene ena tonsefe timaganiza kuti tipanga sizinandivutanso kuganiza kuti ndiyenera kubwera kudzachita support. Ndamva kukutchulani kuti muzinyamuka mwamsangamsanga mungafune kuwayankhula chani masapota a PP komanso anji kuli mavuto kunjaku anthu akugona ndi njala kuti zimene zatipeze ma solution ndiye kuti tonse tutigwire ntchito limodzi wina akatoleko ine zulo this week alone ndasegula ma feeding center atatu odyana zimene zije zimene tiyenera kupanga tonse iwe ukulowera ukupanga izi zothandizira Malawi ndale samadya iyayi ndiye pano mulungu wazoza president Moses ife timusatira ameneyo bwanji timve zimene akupata president ameneyo. Ndathokoza Your Excellency.